Kuma de pessoal, tudu trankuilu? Mo ki stadu pa la? Kel katxor ku gatu sta tudu dretu? Dja ta kumida manenti manenti? Pa li sta fixi? Ya, kanpion! Oji N ta traze nhos un disportu radikal ki ta txomadu wheeling. Joven ki ta traze nhos txoma Oscar. Na internet nhos ta atxal komu Oscar Bike. Dja ten un anu ki N ten stadu ta oi se vídiu, senpri N ta fla ma N ta traze nhos li pa nhos ba diskubril kazu nhos gosta di kes tipu di disportu li. Ya, nton nhos pripara nu ben faze alguns riason di alguns trakinisi ki el ten stadu ta fase. Let's go! Imajina, na bike ta faze sestu. Munti omi nen fora bike ki kuma faze na bike. Oscar, bo é bon. Txoma otu vídeo li. Es li sa ta dixi, si nhos ta rapara la pa tras riba di bisikleta. Ya brother. Abo é bon sin. Ami kela N ka ta safa. N ka ta safa nau. Pessoal, la na kaza, nhos ta konsigi faze kes tipu di disportu li? Nhos gosta? Nhos ba ta dexa na komentariu. Nhos txoma amigu ki ki nhos sai ma gosta di kes tipu di disportu li pa ben diskubri es joven talentu li. Pamodi Oscar Bike ki ta manda. Nu txeka otu li. Prod. Kola é bunitu tanbê. La na kaza so ka nhos tenta, pamodi es rapazinhu li dja ten uns anus ta pratika kel tipu di disportu li i gosi es sta bon. Ma prontu, tanbe so nu ta fika bon si nu tenta, ka? Nton, korta kel parti ki N fla pa nhos ka tenta. Si nhos ten koraji, nhos tenta ago. Inda ten mas, si nhos pensa ma e kaba, inda ten mas. Txeka lison, lison. Uh, na mas un dixida tanbe. Labanta roda tras ka pa tudu algen. Ami sertu kela N ka ta konsigi fase, brother. Difisil. Já ku pé kruzadu la. Hey. Gaju li é bon. Muito bon. Sensason di liberdadi. Ami N ta N ta N ta labanta mo na bisikleta si ma ka ku bisikleta muntadu asi difisil. Brother! No, bo é bon. Keli. Kel-li é bon. Pessoal, kuza ki nhos ta atxa di es diskuberta li? Primeru bes ki nhos ta odja-l, Oscar, uh, nhos dexa-l forsa na kumentariu. Ten más un li tanbê ki ka ta dexa di ser kanpion. Bon. Ta pensa ta kai. Kudadu, mas. Talentu riba dos roda. Istu é, kel-li sta riba di un, kel otu sta na altura. Gaju é bon, gaju é bon mesmu. Inda ten más un inda pa nhos kontenpla, pesoal. Txakal. Bisikleta kai pa baxu. Mi primeru bes ki N atu el N ta anda na bisikleta di kel forma la. Oscar, abo ka fraku no. Na Kabu Verdi N ka sabe si ten konpitison di kes tipu di disportu la. Mas kazu nau, joven li debe bai un pais undi ki ten pa e poi en prátika i pa e konpiti ku otus atletas des modalidadi. Pamodi ten talentu, sa ntende? Na un tera ki tipu di disportu li é ka txeu pratikadu, rapasinhu sa ta faze kel kusa li. Imajina na un tera ki ten kel disportu li tudu ora, tudu dia, minis ta trena, sa ntende? É ses brinkadera. I el li sa ta faze se brinkadera, nton parabéns Oscar. Bon pessoal, kel-li ki é talentu ki nu traze nhos li oji. Nhos bai diskubri-l na TikTok. El ten la txeu vídius. Nhos ta poi Oscar Bike 555, nhos ta enkontra-l, ok? Nhos fika dretu. One love.